Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decot. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة: رجل أعطى بي ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. رواه البخاري رحمه الله. E hádis Buhári Córifor riwayat, hádise kudsi. Hádise kudsi hoóde ze hotáganore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allah subhanahu wa taalar ikká nisbot goré, Allah subhanahu wa taalaye hoiyé en hoiyóre. Hádis ibár rawi óilde Abu Huraira rodiyallahu anhu. E hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, قال الله تعالى, Allah subhanahu wa taalaye formaiyé de, Allah subhanahu wa taalaye hoiyé de, ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة. Tinnúa manúic añí hítarar hósom óiyum kiyamotor din. Tinnúa manúic añí hítarattú hók tolob goríyum kiyamotor din. Ze tarár hók mari goijjé, ze taráre zulúm goijjé, hítara nogoríbou. Hone goríbou? Allah subhanahu wa taalaye húde goríbou. Allah subhanahu wa taalaye hoódde, añí tarár hósom boniyum. Tinnúa manúic ín honnúa? رجل أعطى بي ثم غدر. Uggúa manúic óilde uba zibáye añáre loiyóre wada diyé, añáre loi holóf goríyore wada diyé, yáto añáre gobá banaiyóre wada goijjé, Allaré gobá gorí hoóir, Allar loiyóre holóf, Allar loiyóre kosóm gorí hoóir, Allar kosóm gorí hoóir, endilla hoiyóre wada diyé, híyar baade wada yíanor hélaf goijjé, wada yíanoré fura nógoré. E manúic ibáre Allah subhanahu wa taalaye hoibóu de, tui añáre loiyóre holóf goijjí, holóf goríyore wada dili, añáre gobá banaiyóre wada dili, tui wada yíanor hélaf kiyá goijjós? Ar uggúa manúic, ورجل باع حرا فأكل ثمنه. Ó manúic zibáye niki azad manúic ókkolóre, azad fuain cúainoré gulam hoóiyoré bese, bañdi hoóiyoré bese. Ze manúiccúaye azad manúic uggúare gulam hoóiyoré beccé, yáto maiyafua óile bañdi hoóiyoré beccé. Uggúa azad maincóre gulami zindigir mazé félai diyé, bañdi hoói besiyoré, gulam hoói besiyoré. Yián ekkán hoto boro zulúm. Hétolla bóliyoré Allah subhanahu wa taalaye húde e manúic ibár hókoré, hókkor mutallek e manúic ibáre hoibóu, tui fólana manúiccúare, uggúa fólana azad manúiccúare besi, kiyólla besiyoré tui gulami zindigir mazé félai diyós? Eto boro zulúm kiyólla goijjós? Ar uggúa manúic, ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. Zibáye maincóre ham gorá, ham goráiyore hamor ujorot nóde. Ar uggúa manúic uba zibáye maincóre ham goráiye, din thiya ham goráiye, gondha thiya ham goráiye, mac thiya ham goráiye, bosór thiya ham goráiye, ham goráiyore yáto fura ujorot nóde, yáto kessú diye ar kessú nóde. E manúic ibáre hoibóu, fólana manúiccúare tui ham goráiyos, ham goráiyore híbar ujorot kiyá nódos? Te manúic iínoré zodi Allah subhanahu wa taala endilla hoódde óito gile, manúic iínottú honó juab táibo né? Honó juab notáibo. Héttar mazé manúic iínor hálaki baade, nuksani baade, honó ufái nái. Hítarallá bóli ar honó háir noóibo, wal iyázu billah. E hádis ibár fawaid ókkolor bútottu ek lombor mazé hádis ibáttu buzá zadde, أن من الكبائر الجرأة على الأيمان الباطلة ونقض العهود. Kobira gunár bútottu misá holaf goríyore maincóre wada don, yíanor jurat gorón, misá holaf goríbolla buliyore jurat gorón. Allar loiyore ham ekkán nogoríbo de ham ekkánore goríbo hoiyore Allar loiyore holof gorón, Allare gobá banon. Híyar baade wada híinor hélaf gorón. Ín beggín kobira gunár bútottu. Zodi e ham ín kobira guná noóito bóli Allah subhanahu wa taalaye nize kiyamotor din hósom nomonito. Dusára lomboror mazé hádis ibáttu buzá zadde, kobira gunár bútottu azad manúic uggúare besón. Héndilla maincóre ham goráiyore ujorot nodon, hítarar ujorot híinore nize há felon, nize rakí don. Iíno kobira gunár bútottu de yían hádis ibáttu buzá zar. Tesára lomboror mazé, أن من كان الله خصمه يوم القيامة هلك وخسر. Becók, kiyamotor din Allah subhanahu wa taala ze manúiccár hósom óibo, hé manúiccúa hámohá hálak óibo, hámohá íba nuksanir mazé táibo. Manúic íba jonnotot zonor mazé muckil asé. Manúic íba jahannamor mazé zaibogói, wal iyázu billah. Cétolla mor báiyain ókkol, ze tará maincór loi wada goríyore wada hélaf gorór, Allar loi kosom gorí Allare gobá banai, úñciyar. Héndilla ze maincé azad manúic ókkolor loi zaiyóre besa kina gorór, añára Ruáingga mozlum koum ókkolore maincé loi zaiyóre besa kina gorér. Malaysia de feçaibo hoi, loi zaiyóre besi felar goi, hítarare baijje baijje ore ze tará beser hítara thiañ usul gorér. E manúic iínore hámaha Allah subhanahu wa taala kiyamotor din dóribo, ítara hári no faribo. Te héndilla ze maincé ailla mozurore zulum gorór, ham goráiyore maincóre ujorot nodór, bosóttiya ham goráiye, 1 macor, 2 macor beton nodiyóre nize há felór, dintiya ham goráiyore beton nodór, nodiyóre nize há felór, ítarare zulum gorór, ítara beggín úñciyar. Aziya duniya yiánor mazé añára ezzone ar ezzone zulum gorí diri, kintu háliya kiyamotor din hácoror maçor mazé Allah subhanahu wa taalaye zar zar hók tare tare loi loiyóre dibo. Honíkiye honíkiyór hók hái no faribo. Hás goríyore endilla manúic iínor bodola Allah subhanahu wa taalaye húde loibo. Héttor mazé e manúic iín, iínolla honó háir no óibo hálaki baade. Wal iyázu billah. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hedayet gorouk. Endilla ham iínottú añárare basibálla toufik dan gorouk. Wallahu a'lam.